Casi me chocan y yo ni enterado. Venía manejando y pasa esto. Mientras todos pasan en rojo. Se me acercó un auto y me cuenta lo siguiente. ¿Y visto mal o casi te ha agarrado en la moto que ha venido por la Belgrano ahí? No sé. ¿Vos venías por acá, que no? Por la Rivadavia. Sí. Venía una moto de allá por la Belgrano que puso el rojo. Sin luz. Ah, no, no lo he visto yo. O sea, nosotros, yo ahí pasó, ya pasó uno rojo. Ni cuenta, mira. ¿En dónde? ¿En qué calle? Dale, gracias.